Nüüd juhul, kui teil oli tarnijaga kokku lepitud osaline tarne või kauba vastuvõtmise käigus selgub, et mingid artikleid on väiksemas koguses või ka suuremas koguses jõudnud meieni, siis tuleks ära korrigeerida ka kogused. Selle jaoks siis see sama isik, kas siis laotöötaja või ka siis ostutellimuse koostaja, korrigeerib ära siit need numbrid, et palju meil tuli. Vaikimisi soovitatakse seda kogust, mis oli ostutellimusel, kuid kui tuleb välja, et seda oli näiteks 5, seda järgmist artiklit oli meil 8 ja siit neid kahte artiklit üldse tulnud, kustutame rea ära, et neid meil ei tulnud, siis on meil korrektuurid nüüd tehtud, need artiklid, mis siin on, need on meil reaalselt kohal, paneme peale Linuxi vastu võetud, salvestame, siis neid me saame juba kasutama hakata tootmises või siis müügitellimusel. Ja kui me nüüd vaatame siit samast ka ostutellimust, milleks see seotud on, lähme linkiga siia peale, vaatame ostutellimust, siis näeme siit samast ostutellimuse pealt seda sama staatust tegelikult, et tellitud oli 10, palju siis reaalselt saabunud oli ning ka staatust näidatakse tarnitud, osaliselt tarnitud ja täiesti tarnimata. Kui me tahame, kui järgmine kord see kaup siis kohale tuleb, saame väga lihtsasti koostada siit ka siis uue lao sissetuleku ja mõlemad lao sissetulekud jäävad siis lingituks selle sama ostutellimusega.